Bogoroto Jombang yang telah ikut berpartisipasi. Remix. Awas gas, awas gas. Kalem mas, kalem, kalem. Lurus, lurus. Lurus, lurus, terus. Perwakilan remaja putra putri Nusantara dan Sumberjuang dengan tema takluknya Konstantinopel oleh Muhammad Al-Fatih tahun 1453 Masehi. Kisah ini dimulai dengan adanya sabda Rasulullah SAW yang telah meramalkan takluknya kota Konstantinopel oleh umat Islam. Rasulullah SAW bersabda, Selamat sampai bergoyang. Awas, awas, Sira, awas, awas, awas. Dasi. Wes spray terus lurus, spray. Nggih, awas Sira Mas. Awas Sira Mas, spray terus, kalem. Terus ambil tengah lurus. Awas, lurus. Terus lurus. Terus lurus.
Tolong dibantu panitia, dikawal. Dan sekali lagi pasti dengan mengangkat tema turunnya Imam Mahdi dan munculnya Dajjal petaka hari kiamat. Bahwa Dajjal yang akan bangkit ke bumi dan akan membuat pergerakan dan kekacauan dan akan menyebar fitnah besar-besaran terhadap kaum muslimin khususnya. Menjalin hubungan kepada berkat.